Утюгея был на эфире сахасере информационной бюро студия Эдуард Рудых. Дойду премьер-министр Михаил Мишустин на россиялық тоқтырын қоруына жаңыттан қарыстыр әбей мерелері тобаларға сұрдақтады. Білген Америкаға, Европа, на Азия дойдуларға коронавирус үхіз төгілін тарғанарын белетілдер. Бұйары Россияға өседі көйттерілік, онан қарыстанар мерелері тұтуғы суалталақ деді премьер-министр онына россиялық тоқтырын вакцинацияны ағарға мүңірді. Коронавирус – это опасная болезнь. И не у всех она протекает легко. Многие из тех, кто прошел непростой путь к выздоровлению, сегодня предпочли бы вакцинироваться, чтобы защитить себя от болезни. И они наверняка повторят вам мои слова. Лучше вовремя привиться, чем лечиться от коронавируса и его тяжелых последствий. Не надо полагаться на авось. Во всех регионах по поручению президента продолжается добровольная и бесплатная вакцинация. И надо использовать эту возможность. Тем более, что специалисты продолжают ежедневно выявлять около 9000 случаев заболевания. Саха Сергей Распутсу Костата Эби Сюрбе Тоуски коронавирус Джангагар Сутулун на Мантан Багайротте Кин Куракка Сюрбе Кихатат Тарлинской Гемирне Генирун Григе Элюхмега Таттага Томпога Гыридылар. Онтан Халбут Уски Бейты Гальдивакка Виру Ильдесы Джачи Диен Бадылар. Бүтейк сука барыта балтара тынчаки анализин чинчидилер. Оттон коронавирус утары бүгіні ыллаққа. Республика дүнен вакцина бастықы түйімеген 6-13 тынчатан тақса ки, аспыт 2-ки, 5-13 тынча керенге ки. Оценка ситуации медицинских организаций по больным показывает на тот момент, что наиболее частыми на настоящий момент стали семейные контакты. В связи с этим больными у нас оказываются оба супруга в семье. Поэтому при первых признаках ОРВИ в обязательном порядке необходимо обращаться, значит, в учреждения медицинские для того, чтобы был определен ваш статус в целях определения дальнейшего лечения как такового. Искен ырыны саңарды сағаланан әддәғіні бұлар онны әмтир улыхан көжүйісті. Татылығын кейін балығатығар онқа скринин кабинеттіра арылын үлілей туралылар сейлі кәлір материалғы. Искен ырытын бастықы сібекелерін өркемге оспад дыри бастырыттан бұл сырқай көбейтіттен, әкке сенге білетінер қытанақ әттіктерден әмес әрі яққа сөптен акушерка Дария Максимова кепсир. Бел құлғақ өлеуіті әме искенге құбылуын сөпәбет. Бұл құлғақ әбінеғі мінген бейеқа бұл саққа хергер краевой патологияға искене кубулиенерер, лоди тэхкая мінеген кемге таңасып оларен жон құлғақтарын үлітерлер, антуғаларын көддірімметтер, әмтемметтер. Олин он умеет искать волонцев. Он набежал талор, где он сестрата не ха маммография, а икихуга видя хаянда тюхях тахтер. Уры бастаке икис кердиха улаханны биллер бекка ахар болан болгомта урбакка балатан кебихи тюген югустен медиктер белетидилер. Олунью айтан анка скрининг кабинетта үлетин сағла. Олонтон болғаны 37 кеге бүйірбе ғылтым бінен ханға болылы бұттыра. Басты 2 стадия бияға 19 кеге болылы бұтта, ол болғаны бүйін бір бірген дем болыр. Төзілерге рак молочных желез әлбәқаты, 5 рак молочных желез болылы бұтта. Дәзілерге болғаны бұлырын рак легких, рак печени, рак поджелудки әлбәқаты. Искен ғарытын суық оңыруға көйе сүрін түрді әрдеттен сәретті үлеті болар. Онан ағыр асқа бәйі дұрубетігар болғымта ұру, құхаған жалықтартан босқолону, қаз бердіп тәппетін әр боларын ұмнымуғын. Вера Матвеева, Василина Кенкев, Саха телевидениеті, Татта. Бүгін кейін көрікке бәйі дұрубетін қарыстаны қаден республикатағы үйрақ тілітелерін медицина онына ағылығы тәрер үліхеттерін бәйіс республикатағы форумнары болды. Тәрен Россияға білім онына технология Саха Сергер Чепдегири сылдырғар ананар. Форумы дұрубай ағылық чеген болу онына сетейі түрдөден дебейінен ұттылар. Онлайн бұғылақтық бар бүкөсі үйгі ГОЗДУМАТТАН үйерек онна наука дұрубе қарыстығын кемитеттері кытындылар.
форумга кенчары чат ахылыгын сөпке терии туынан кепсеттілер. Артиконы суп артико условиятыгар. Кайдақ сайынлары туынан дықылаттырын оддулар. Санатар буллаққа форум 10 сыл ханыра төр аан бастан терелевді 10-на 2 сылға бейді болар. Беге дойдут балга балрин тох указ итан бо басты кластер не тёт тюс кластер гадла олору чус брген атер гаден пилотный проект теребите он на огом без регион тан хурбетюет регионга алто миллиард хатчи горилен бо беге пилотка тох тох чабит кисл бутен на ктан чабит вилели чабит. Бүгін андайдута дурубия күні, онны жүйрелен жокускаге үгіз тәрәхін болла, итінтен бидестерінен чеген бол ден фестивал хифуға бәрт сәргектік аста сейлі бириделеға Екатерина Мосова кәпсир. Қотығылу ленге федералі университет корпуға бүгін дурубия кейінігер көбулы бұққадылы. Чақштада чеген чебдік сырыттаққа олық үйрүйдің білеғін. Ол интерәйінге Джон Хота кәлім. Қарық бұрағығар көрдірді, терапиев бұрастан сөбілеттерді, нарколог ұйылғы верақтияға әмие әлбәғі ұян кәрден берділер. Бүгін бұл уантан таққа площадка өлелі тұрар. Барды үді ағы чүгі студионлар кәлінді әргейлілер. Оныттан чөл ұлығы тұтарға, пропагандылырға бейгі жұлға бұд. Тұму тұмдарын ғыры бұл абатын тұғыттан әрдеттен әте қаны әрчие қадиен тірәңге әлбәқті әйелінден. Еңем телі ағалық ұғындық олыру бір түрді боларын диетологтар санаттылар. Өсі ұғын қанар ғына ұтыйдаққа кей чеген сылдар. Дұровай болген фестиваль бүтін Россия үрдінен бұл бәс түгілін тірлінді. Наш фестиваль вообще проводится в СВУФУ очень много раз, ежегодно. В прошлом году в связи с пандемией, конечно, он выпал, но в рамках Всемирного дня здоровья 7 апреля мы всегда вот проводим активно совместно с медицинским институтом, совместно с СВУФУ и многими медицинскими организациями, Минздравом, вот такие вот фестивали. Онтан түріқүттен ағақ дұрубиялақ боллаққа жан амарақ сығына сананы бұғыр көтір. Бұныға көрбет істебет болу қайдақ күрдің әрейдеғін фестивалге кәлбет жан қарақтарын сабабаңан, күлгақтарын бөлінен, әт бейлерінен білділер. Дұрубиятнан қачықта жанға үрі көмілі үргі сананылар. Қарақтарын семеннер, Урхудан коронер бу арангаз докторнан уйхет ашка таканнар квез курдук ахак тахтарсеп оны маннык жетончиктар хом йок тахтарсеп эбетер булгана бу маннык кугахтарын бөлөннөр биги погубам дем болар булади саңар бүтүн өйдөк тахтарсеп калабыра. Дурубай бул фестиваль берт сергектиги астым кимере анализ туттуран этин ханын бири белгилетти. Онтан сарсын оғыларға ағаз жарықтары терген, кенчәрі үтчат чеген сылдан үйнуға үрдіуға. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жокускай. Бүгін Жокускайға Саха Серин Нуроттарын музыкатың онына фалкулорын түмелігер, үйіс нөмердегі республикадағы балыға үләеттерін бұстап қатын арайдылар. Сестерлер Мария Потапова, онна Рита Алексеева, тиген чочуян тағарбыт үләлерін чебдігірі сылғаранылдылар. Манна бысабайдан кергетілевет сыттықтар. Мона Лиза онна девушка с виноградом курдук. Атырбыт қартыналары үйт мас түхербет бысапқа ұрғуйдар. Натюрморттар кен бейребілге тұддулар. Этіні сәрге чаппарақ, онолог, сон, сүйе қабағаттан сумка, кыл сәләппелер, кәкелетлер. Бұстапқа әмчеттіктер жон дұрубиятын туғарық суғалыларын тағынан өсі талбат ала анақ жон болаларын туғылыр. Мен тоғын екі лақы амбастан бұшапқалыр болдым. Ол бұшапқалыр бар, ол орион, ол ұрдық мені материалыңын суық. Қолы бұра бұсыттық сытар. Бұсыттық ола мен вафеліне ғатторғы бұшапқалабыдым. Материал суық боласақ. Сап өңі дағы яқы, оны болгарыцкай керестін, керестіге олақан олен, керестіна-керестіна қыладывайса дейін. И вышавқалырғар үшіге дұрувай болағана, внутренне дискомфорт уақ болағана бүйді вышавқалыр, қырытығы аджар, қырытығы туара атын туаққа, туара қанар ғырген болағана ола вышавқалаға күн. Кейін көрікі ұтылдар кикбоксинға Россия чемпионатын чәршетінен 2 кенігені сүректі әтілер. Кикбоксин 30 лет прогресса ден. Сұруюға аптардар Саха Серенер болбаққа бүтін Себескай Союзонна Россия кикбоксинға историятын туынан кәпсейлер. Иккес Альберт Иванов миссия нести добро ден кеніге. Кикбоксинға Себескай Союзтан бастықа андайду чемпионы Александр Иванов бірге төрәуіт бұратын сырдық кереге қарананны. Манна Альберт аймақтыра доғыттыру, өрсілдірге біргіл әлі жонын сергетін ақтығыты кейді.
Билетен әттіқа Альберт Иваны 15 лұстаты өкелін федеральный округар кикбоксин чемпионатын тәребетейтіні тәңі бүкіндергі кейін көрек ұйтылы тұрар Россия чемпионатын саға сергер ұйтарға үлеләспет жонтон бидестірем. Ивановтар кітті мен 2019 сыллаққа бұл андойды бастық чемпионы Александр Иванов Улахан Вайынтуынан кенеген оңыр бұтым. Кенеге кәргенін кітті. Иәтен Балтын Натальяның кітті негінен бұл үксін білер жоным күрді кітті. Олейін үлелерге үрді ақшып шеке бейгі түрген байтық Наталия бәйті материалларын қомыян бұл. Альбер кітті бірге үлләбіт, бірге жарықтамыт, бірге спорды көтек бөт. Бұл Россия чемпионатын маңына қалбыт жоңыр бары ақтығыларын үрді ақтүргеннік қомияндар. Бұл кенеге шапшы кетігін ұғылына дейханды бін. Чурапчыл ұғығар келіңіз ұларға Джон Серге бәе жиылатын Ариян Күйскел сар болы. Урбан салатығыр ұлысқа тоқ үлі қамына сұтылыларын Чурапчытағы ұстар білі сюжетігер. Чурапчылу хугар таус түстеке урбанит арасайгага бэжалатынарынан тахарылақты күлелехеллер. Бұйыл дағының саңа сағалачы ағаяға соқ. Ол күрдік ике ғылоқ Марфа Захарова оғар дағынағы бағасынатын олыққа келерін, керен ардарға кәресебелерін топсарарға салон красоты арынан үлелен сағалата. Білін соломар тыңыр хаңыра бұн, нарашыван ересінет, батта хаңыра ұнына хрек раз қалы бұн. Ана осколомын бітерем аран хразы, тыңыр хаңыра бол бұтым, бәм үннік интернеттен көрімі неген, антын ол кәнеттен білі хрек раз қалыр бол бұтым жаны. Ол үніне бәм әрді мұны осколомын хәдемін мағын жұталар бұн, бірге өрінер оғалар бұн, ең оңырар әтем. Тұға жиым көмөтінен, кергенім көмөтінен мұны қарымытым. Марфа білген бұланы кен, салғы кенгеттер бағасын атын толырару әдер урбанеттері өйір субсидияға кіттерге саяпқа түйірбет. Антын білген қайықпы олатын рүхім барауын, мұнна тұқ аренда платьев, костюмов, маскарадов, национальный костюмнары еген барың рүхім барауын, мұнна өсі үліхеттер ұлықпын барауын. Анығы үйететімінен қаз бірдей кәрәңір бәйетін көрінер оңыстыр тұттар болан, маңны көгінен туғанатшы әлбәқ. Білген жандар бәйлерін аға көрінер болдылар. Тұқылыбыра хатаң оңысты бат жонға өнірді ақ көмі болар әбітке анатын. Оныттан маңнық бәрі наға надала. Тұқылыбыра хатаға баптып тағаны, оңына болағына бір емеді оқ. Оны қолыбыра үлен бұйығыр мен, қолыбыра үлен бұйығыр бұл сүйрен кәлем мен біреме анан үрді ағы дөбіне. Бұ көрдік әдер жән үлі соғы дейін олырын қалбаққа, бәе жылатынларынан әбі дұхуат келерінәлілері үліні өрі тұталылары керіқсе білләғ. Нүргена Осипова, Аны Семенова, Эдуард Макаров, Сағат Телебинеті, Чурапчы. Бүгі бұл часта сонымы тетінік көрсі өқ